Uh, yeḥma lḥal. Ah, yeḥma lḥal. Yeḥma lḥal. Azul ihi fell-awen. Ma tebɣam ad nqeṣṣer ciṭuḥ akka ɣef Ṭabun, ɣef Tebun. Ad nehder ciṭuḥ ɣef Tebun akked Cengriḥa, akked terbaɛt-agi i d-yettawin lweqt akka. Ad as-tiniḍ 20 sna i leɛmer-nsen i sɛan. Mazal ssaramen, mazal ttmennin. Mazal-asen aviraj d nnefs. Neɣ nnefs uviraj, mazal-iten, yeɛni, ttmeyyizen ar zdat. Am akken zeɛma sɛan zdat tura wigi. Acu n zdat i tesɛiḍ a Butefliqa neɣ a Tebun neɣ d... Tu as quoi? Tu as quoi devant toi? C'est bon. Tout est derrière toi. C'est bon, ulac. Yekfa-yak l'avenir. A Cengriḥa, a bu ibeccan. Aha. A bu waldayen. Kullec atan deffir-wen tura. Wacu wen-d-yeggran zdat akk? Ulac d acu wen-d-yeggran zdat. L'avenir est terminé. Am kunwi am Ḥmed Aberkan, c'est bon. Ur nesɛi ara l'avenir nekkni dayen. Kunwi daɣ kif kif, ulac acu l'avenir i k-mazal keččini. A Tebun. Neɣ a Cengriḥa, neɣ. Aǧɛeḍ imi teṭṭfeḍ aṭruli iqersen mebla lekwaɣeḍ, tesselḥuyeḍ, teǧɛeḍ ila wacu, dɣa d ṣṣeḥḥa-k ila wacu tesɛiḍ. Tu n'as rien. Tu n'as rien. Teṭṭfeḍ avulan, teṭṭfeḍ avulan weḥd-k, d aya. Wellah ar teṭṭfeḍ avulan weḥd-k. La carrosserie attan weḥd-s n Cengriḥa, kečč ad teṭṭfeḍ avulan weḥd-k. Ulac, ulac acu teṭṭfeḍ, teṭṭfeḍ avulan, teṭṭfeḍ avulan, d avulan i teṭṭfeḍ, c'est tout. Mais le problème, ulac la carrosserie, ulac, ulac la carcasse, ulac. Ulac, ulac. Aḥlil. Muqel tura, yeɛni ad teẓrem kan anda l'état algérien, anda tewweḍ. L'état algérien, ddawla lǧazairuna. Ad teẓreḍ belli c'est un état faible. Ama daxel lmux, ama deg winat, c'est-à-dire lefɛayel-nsen. C'est un état ur sɛi ara akk, ur sɛi ara akk meḥsub, ad s-tiniḍ ameyyez. Ad meyyzen, ad rẓen iqerray-nsen bac ad ssufɣen lqanun. Awet, awet kan, anda teḥma. Ssawḍen tura, par exemple, Ḥmed Aberkan, je suis citoyen algérien, un exemple di tmurt. Ad xedmeɣ un j'aime i Ḥmed Aberkan. Ḥmed Aberkan-agi yekkat di ddewla. Ad ruḥeɣ ad awiɣ win akken i d-ixedmen j'aime i Ḥmed Aberkan ar lḥebs. Ruḥ awi Ḥmed Aberkan-nni u xlaṣ, ma tzemreḍ. Ma ur tezmireḍ ara i Ḥmed Aberkan, ça fait tu es un état faible. Ḥmed Aberkan iɣleb-ik, yif-ik. Ad d-nernu tayeḍ, Hicam Ɛebud, neɣ Amir Dazad, neɣ akk widak akkenni, akk inahen-nni-nsen akk, zeɛma, soi-disant, les opposants, ur ttamneɣ yiwen. Ad txedmeḍ un j'aime i gwinat-nsen, ad k-awin kečč ar lḥebs. Ayɣer ur tettawiḍ ara nutni ar lḥebs, ma tu es un état? Yaxi d ddewla keččini. Tesɛiḍ leslaḥ, tḥekmeḍ depuis 62 ar ass-a. Ha? Ǧazairiya dimuqraṭiya. Tesɛiḍ amkan-ik gar leǧnas. Tesɛiḍ drapeau. Tesɛiḍ, ma fa, ur tesɛiḍ rien du tout, bien sûr. Tesɛiḍ iṣurdiyen. Tesɛiḍ lpitrul. Ulac ayen ur tesɛiḍ ara. Ǧeɛleɣ wigi, Ḥmed Aberkan iweɛṛ-ak bac ad tawiḍ win ad d-ixedmen un j'aime i Ḥmed Aberkan, par exemple. Mais c'est pas possible, ça. Amek, win akken ad d-ixedmen un j'aime, yella di tmurt, ixdem-d un j'aime i Ferḥat, i Ferḥat, ad t-tawiḍ ɣer lḥebs. Alors que Ferḥat ur s-tezmireḍ ara, ça fait que d acu keččini? Ça fait que tzemreḍ kan, zik qqaren Leqbayel: a baba, ṭṭef-iyi amecṭuḥ, ameqqran zemreɣ-as. Ki qqaren zik. Xaṭer amecṭuḥ ur yesɛi ara lefhama. Tura, A baba, ṭṭef-iyi ameqqran, amecṭuḥ zemreɣ-as. Tzemreḍ i umecṭuḥ meskin? Tzemreḍ i win meskin ur nesɛi ara rien du tout? Ad yettwali TikTok, ixeddem un j'aime i wabɛaḍ i yellan contre-inek, ad tawiḍ netta lḥebs. Ad k-d-rnuɣ yiwet n lḥaǧa nniḍen. Tebboune, mmi-s yeznuzu la drogue. Issufeɣ-it-id di lḥebs. Kra n wid yettaɣen ɣef mmi-s la drogue, wwin-ten ɣer lḥebs. C'est pas possible, ça. Tura init-iyi-d, ɛni ddewla-agi Lezzayer, ma d ṣṣeḥ d ddewla tagi? Nekk ad awen-d-iniɣ la vérité, ma tebɣam tidet. Tagi mačči d ddewla tagi. Tagi ur tettusemma ara ddewla. U yerna ihwa-yawen kan a Leqbayel tugadem-ten. Waḥeqq Rebbi ma llan ixewwafen nnig Cengriḥa d Tebboune-agi d terbaɛt-nsen. Ar ṣḥab Lmuradiya-agi a Leqbayel, a lukan ad d-kkrem yiwwas. Ad d-xbibḍen, ad k-id-nexḍab, ad d-xbabeḍ, ad d-iner Rebbi deg yemma-twen acḥal n snin iberdan. Jamais, aql-i 68 sna, jamais ferḥeɣ, jamais zhiɣ di tmurt-iw. Gma ara d-nekker d axbibeḍ, gma ara d-nekker d tanekkra, bac ad ten-nqerreɛ fell-awen. Leɛmer nezhi, leɛmer nečči, akken nebɣa, s lxuf i d-nekker. Ama ɣ-wten, ama ɣ-awin, ama iǧadarmiyen-nsen, ssufeɣ-iten am yeqjan. Tecfam akk. Kunwi ass-agi, ad tɣemqem daxel, ad txezzrem ur awen-d-awin ad teččem. Ruḥ ad d-tawiḍ keččin. Mi wen-d-nenna kkret-d ad teqqareḍ, ay Fransa ad d-theddreḍ. Imi nekk kkreɣ-d asmi lliɣ di tmurt. Kker tura keččini fell-i nekkin. Tbeɛ abrid-iw meqqar. Yerna wellah, c'est la dernière chance i ddewla-agi, Lezzayer, lukan ad d-kkrem akka tura. C'est la dernière chance. Atan akk les pays étrangers. Ahli ttmuqulen, ḥeqqren-ten, walan-ten d rrxas, walan-ten d amafya, walan-ten ur swin ara. Nekni zik xaṭi. Nekni zik Fransa d akked Lezzayer, Marikan akked Lezzayer, Rrus akked Lezzayer, Lalman akked Lezzayer, akken yerna nekker-d ur nugad ara. Kunwi ass-agi Lezzayer attan gar ifassen. Tmura akk, leǧnas akk. Walan-tt akk d rrxisa, walan-tt akk d imakaren, d ixeddaɛen. C'est des traîtres, ur zmiren ma ad d-kkrem. Tura akk i ilaq ad tprofitim ad d-kkrem. Tura atnad ils sont faibles. Tura akk i ilaq ad d-kkrem. La preuve ssawḍen, ma txedmeḍ un j'aime, ad k-awin ar lḥebs. La preuve ssawḍen tura, ad k-qqaren même ma theddreḍ s trumit 10 snin lḥebs. Ma theddreḍ s trumit ad k-awin 10 snin lḥebs. Wama s teqbaylit, wellah ma tuɣaleḍ ad d-tbaneḍ. Donc acu wen-mazal? D acu tettraǧu? Ferḥat ahan yessaweḍ-itt armi d sommet. I kunwi ilaq ad d-trefdem iman-nwen. Ilaq ad d-takim ciṭuḥ, ad d-tneqlaɛem, ad d-tekksem iman-nwen di lḥif-agi. D acu ara wen-xedmen, d acu? Atna ad ken-awin ar lḥebs, atna ad akk i lḥebs. Ad ken-nfun, atan nenfa akk. D acu, meḥsub tettɛicim akka dinna? Tettɛicim akka tura i tellam, neɣ? Anwa yettɛicin akka dinna? Anwa, anwa? Aha, wali KDS-agi, dɣa ma ṣṣeḥ tettɛicim kunwi. Aha, a Lwenawsi, nwala-k, aha. Aha, a widak akk iruḥen iwezzlen akk, aceṭṭḥen i uderɣal akken qqaren. D acu, anwa k-id-iwalan ass-agi? Ulac. Mais vous êtes malades. Ad teǧǧem iman-nwen akka. Ma tebɣam ad d-kkrem a Leqbayel, pour une marche, une grande marche, pacifique neɣ mačči pacifique, c'est normal. Ma yella wten-ken-id, wtet, wtet Rebbi deg yemma-tsen. Ma tebɣam ad d-kkrem, c'est le moment ou jamais. Tura le gouvernement algérien-agi atan walan-ten-id. Leǧnas merra walan-ten-id d acu-ten. Leǧnas merra walan-ten-id belli d ixeddaɛen, d imakaren, d arraw n leḥram, d ibaṭaren. Ils sont là pour détruire l'Afrique du Nord. Akken tella. Ssawḍen ar Lmerruk, ssawḍen ar Lmali, ssawḍen ar la Libye, ulac anda ur ssawḍen ara. Ara ttenkurajin ala yir zerriɛa. Twalam acu xedmen i la Kabylie? Twalam d acu xedmen i la Kabylie? S leǧwameɛ-nni, ils ont détruit. S leǧwameɛ, s lakul, ils ont détruit. S tɛerbubt kif kif. Ah, ulac, ur tezmirem ara ad tavansim. Impossible. Ttarran-ken toujours ar lqern n zik. 600 hijri. Acu ara s-xedmeɣ i 600 hijri nekkin? Déjà 600 hijri-agi zwareɣ-t-id. Mačči ar ɣur-s ara qqimeɣ. Aql-i avansiɣ mliḥ en tant que Kabyle. A kunwi, nekkini, je vous conseille, a les Kabyles de tmurt, a les jeunes, je vous conseille, tous les jeunes Kabyles, lycéens, universitaires, iḥreq ddin yemma, yemma-kum, a les étudiants iqbayliyen iṭeḥḥanen, iḥreq ddin Rebbi yemma-twen de A à Z. Sciences Éco ar tmaziɣt, i tmaziɣt ar tɛerbubt, i tɛerbubt ar psychologie, psychologie ar ddin Rebbi yemma-twen, ar lderwa, i lderwa ar ddin yemma, yemma-kum, a wid ixeddmen akk les filières i yellan di Ḥesnawa neɣ deg winat n l'université Uzemmur, iḥreq ddin yemma-twen ma kunwi d irgazen. Parce que vous n'êtes pas des hommes. Parce que kunwi ass-agi, icebbi Rebbi, mačči d arraw n tfamilt. Kunwi les étudiants algériens, kabyles, vous êtes des bâtards. Ma ur d-tekkirem ara akken i d-nettenkar nekni, akken i d-ttekkaren akk les étudiants. C'est les étudiants akk i d-ttekmaṣint. Kunwi han tessusmem, tebbuqlem dinna. Ima wwin-k ar lḥebs après. Mais ma tilim l'union fait la force, akken tellam, temsefhamem. Akk les étudiants, partout, anda ma tellam, temsefhamem une marche, temsefhamem les grèves, temsefhamem avec les commerçants iɛeṭṭayen iqewwaden isqiziben iǧadarmiyen, temsefhamem akk tout le monde, tout sera fermé, des grèves, ddin Rebbi yemma-tsen, ulac acu ara yelḥun. Wala mazal-iken ɛindek Mubarek, ɛindek Mubarek, ɛindek Mubarek. A tacekkart uyefki tectaqeḍ i d-qqareḍ ɛid Mubarek, neɣ ddin Rebbi neɣ ɛid-agi. Mačči nneɣ a ddin Rebbi yemma-twen, ah. C'est pas à nous, ça. Ça nous concerne pas. A ddin Rebbi yemma-k, mačči d ɛid Mubarek k-issiwḍen ayen ad ig Rebbi kul ɛam bixir. Atan kul ɛam, ça fait que de pire. Depuis 62, kul ɛam nta bixir, kul ɛam nta bla daxel la merde, kul ɛam nta deg uberriḍ, kul ɛam nta deg yiẓẓan, kul ɛam kečč i terga, kul ɛam kečč i les égouts, kul ɛam qur wasif, kul ɛam sserɣen-k, kul ɛam. Acu d bixir-agi? Ḥerq ddin Rebbi yemma-twen s lɛid-nwen, s ddin Rebbi n baba-twen, a sale race, a la pourriture. Ur tsetḥim ara? Ah, i kunwi les étudiants-agi, ama targa uzemmur. Ah, nxemmem-awen l'université, wac? Attan tesɛam tacixet, a ddin Rebbi yemma-twen, mi ara meqqlac, wwin-awen-tt ar lḥebs, tusmam iqewwaden. Inɛa ddin ḥeččun yemma-twen, a les étudiants, targa uzemmur. Inɛa ddin Rebbi yemma-twen, a lecyax, targa uzemmur. Xeṭṭfu ḥerq ddin yemma, yemma-kum, ma d kunwi d lecyax l'université. Kunwi a lecyax targa uzemmur-agi, c'est vos collègues, neɣ ala? Amira Meqqrac, c'est une collègue à vous. Inɛa lḥeččun yemma-kum a les étudiants, inɛa lḥeččun yemma-kum a lecyax l'université n Ḥesnawa, inɛa lḥeččun yemma-kum a tiḥdayin n Mduḥa, n Bastos, n Ḥesnawa, iḥerq ddin Rebbi yemma-twen akk a les étudiants kabyles i yellan di tmurt taqbaylit. Ur tsetḥim ara, ur tettneḥcam ara. Ya. Inɛa ddin Rebbi n baba-twen. Ur tezmirem ara. D acu tugadem? D acu? D acu tugadem, inɛa lḥeččun yemma-kum? D acu? D acu tugadem? Lmiziri, aql-aken i lmiziri. Tugadem i lḥebs, aql-aken i lḥebs. Aql-aken daxel tqerɛet. Bla Rebbi ara xir lḥebs, wala anda tettɛicim tura kunwi. Steqsit imeḥbas-agi d-iffɣen. Bla Rebbi ar di lḥebs i ččan, i swan, i qqimen di tafat, H24 la trisiti. Ar kunwi ma tesɛam trisiti. H24 la télévision, kunwi ma tesɛam télévision. Inɛa ddin Rebbi yemma-twen. A les étudiants, iɛeṭṭayen ifuḥanen issusmen. Ass-agi, justement, l'Algérie attan tfibli. Le gouvernement algérien atan deg yiwet teswiɛt d tafuḥant. Kkret-d, iḥerq ddin yemma-twen. Ddut ferḥet, ddut d lmak. Ddut a ddin ḥeččun yemma-kum, c'est votre dernière chance. Ad tessufrim, ad ken-ssufrin, ssawḍen iɛeṭṭayen ifuḥanen am wigi, ma txedmeḍ j'aime. Ssawḍen-awen ula ar j'aime. Inɛa ddin Rebbi yemma-twen, ma kunwi les étudiants, inɛa lḥeččun yemma-twen a ṭṭebbat, ma ur texdimem ara les grèves, inɛa lḥeččun yemma-kum a les ingénieurs kabyles anda ma tellam, a les architectes. Ṭṭef kra n win yellan d aqbayli. Inɛa ddin n baba-twen. A sale race, a la pourriture. Awal-iw ar da, ruḥet ad tefkem. Nɛeddin yemma-t yemma-kum.